Ikkappallappoq. Innguffik paarpallugu. Soorluuna tuilimi niaqutaa iluamik sukalluarsimanngikkaa. Immaffigilaarpasippaa. Taakku aamma pingaaruteqartorujussuusaramik. Immaffiusinnaasut tamaasa sukaterlugit. Ajunnginnerpaasarami. Tassa qaqeriarnerit tamarmik immaqa immattaarpasippoq. Tassa taamaappasippoq. Una qajaa nutaarluinnaqqissaajuvoq. Unammersuarneq aallartinngilaartoq piareerpoq. Aamma pissanganarpoq. Qanoq igissaneraa kinngusaarusiani nutaaq. Kingumut naatillugu. Karl Klein, sassalersinnaavoq. Kununnguaq aamma tassa ataasiarani kinngusaamut pissartaasarnikuuvoq. Pissanganarporlu uani aamma ujarnikkunnut sinnikkunnut sanilliullugu qanoq ingerlajumaarnersoq. Aamma apeqqutaasarami qanoq sungiusarluarsimatigineq. Ukiui nikingangaatsiarput. Aap, tassa Kununnguaq 42-nik ukioqarpoq. Tassa inersimasunut qinnuteqarnikuuvoq utoqqasaaninngaanniit. Aariammillugu. Sinni Tukkaasin Ajannimaaramiuk minutsit ingerlaannarput. Maannamullu minutsit 23 ingerlasimalerput. Assa. Suli eqaattukasiuvoq. Isummut. Kingup apummaatigut. Una tuilik atugaa siorna katimmata tuilikora tunniunnikuusara atorpaa. Ai, dommerit pissanganarpoq. Pointinnaffiginngilaa. Tassa paatini illuatungaani kiperaramigit taamaammat misileqqittariaqassavaa pointinnaffigissaguniuk tussagooq. Ujaqqamik siukkut tunusumiillugu. Siukkut tunusumiillugu. Assa. Maanna sinni avalaqqippoq qaannani imaareerlugu. Massakkut pikkorissuit uku marluk massakkut ataatsikkut periaramik pissanganarput qanoq inissikkumaarnissaat massakkut sinni. Tassa sapernarnerit ilaannut pivoq pinikuuvoq tassa ujaqqamik eqqaamanerlunngikkukku periartussaassavat. Aakannalu Ujarak tigoreersimavaa tassa ujaqqamik tigummisserluni masikkut periassavaa. Tigummiffissannassaarpasippaa. Artaariarlugu Ujarak tassa talerpiusimagami talerpimmut aana siulliullugu misilinniarpaa. Tassani aamma mianersuunneqartussap tassa ilagivaat tuini pillutsittoornginnissaq. Tassanilu tassa tuiit nukkassarluarnissaat pingaaruteqartartorujussuuvoq. Illuanut. Oh. Ei. Misilaqqissaviuk? Misilaqqissavaat? Uatsinngitsoorpaa. Kisianni suli takusinnaasanni angajunilu qanittuararsuupput pointit tungaatigut. Unammingaatsiarniarpasipput assut qajartullammanngorniunnermi. Naamik itigarpaa. Ujaqqamik tigummissarluni kingukkut. Ujaqqamik tigummissarluni kingukkut suli pallortillugukkunniippoq. Issa. Naa. Ai, ala. Sukataaqataaleraluarpoq. Iluatsissinnaassavaa. Inissilluartitaalaariarluni. Ita. Talit, tuit, naa, qitseq. Nukittulluartariaqarpoq maaniorlu. Tassa pallortillugu makeriagassani suut nukittussuseq tassaniippoq, makeriagassani taamaammat timi oqimaaqqatigiissaarnissaa pingaaruteqarpoq. Tasitsaarnissaq, tassa eqaassuseq nukittussuseq tassani ataatsikkut ataqatigiissinnissaat aamma nukittuallaalerluni eqarsisoorluni, periagassat ajornarnerulertarami. Iluatsippaa. Kusanaq, iluatsippaa. Illuanuunngitsoq. Ujaqqamik tigummissarluni nerpassaatsigu. Ukua qularnanngitsumik ajornanngitsunnguamik aasiit makissavai eqaaqigami. Oqigisorujussuuai takusinnaasatsitut. Ikusaannarmik niaqoq pukusuk patillugu. Ujarangaatsiaq. Suu. Tullinnguuttorlu tassa ikusaannarmik niaqoq pukusoq patillugu. Aamma taanna sapernarnerusarpoq tassa tali affaannanngortarami. Qaamanerlunngikkukku angajuata aappaanut iluatsippaa. Aappaannaanut nukaata pissanganarpoq illuttut iluatsissanerai. Kusanarluinnartumik aamma makippaa. Illuttut iluatsippaa. Ii. Ei. Soorluuna nuannaartorujussuanngortoq nalunanngitsumik. Nalorpasinnagu angajumininngaanniit immaqa. Immaqa. Siualaarsimarpasilluni. Ei. Saaneernera. Tassa uani unammineq suli naammassinngilaq. Suli nusutsittussaavoq. Imaluunniit pusilluni paartussaavoq nusutsillunilu. Taakku aamma apeqqutaasorujussuussapput pointit katiternerinut qanoq inissikkumaarnissaat kisianni naligiittorujussuupput angajunilu. Nuannerput assut taakku malinnaaffigalugit. Utuuta ikkutilaariarlugu. Kanna takusinnaasatsitut orangianik atortut tassa inuuissiortoq Kai Kleist. Qassiliivamit atangooq. Una. 24. 24-liivoq ullumikkut. Joo. Aamma taanna meeraallunili aallartinnikuuvoq aamma misilittagartuulaakkasinngornikuuvoq. Kanna Kunuunnguaq, Kunuunnguamut utertippugut. Sumununa killittoq. Masikkut aalatsineq soorlu periarniarpasikkaa. Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut. Imaluunniit sunaana periarni, immaqa assakaaneq. Uterfikkut aalatsineq. Aajuna aallarsimavoq. Aap, kingullermi paartoq aajuna Ujarnermut. Sinniimut uterpugut. Pissanganarpoq aamma qanoq. Aallarnerit takunngitsoolaaratsigu. Suu. Uanilu tassa Ujaraajusimavoq. Periagassaa kingulleq tassaasussanngorpoq nusutsinneq. Kingunani iluarisamut. Taannalu tassa aalajangiisuulluartussaassaaq inissinniunnermi aamma. Sinniit oqaattarpunga. Atanngutigiikkamimmi. Sinniit. Nusutsinniarnerluni. Uangattaaq paarlaateqqajaavittaa. Nusutsinniarpoq. Angutit. Akkaavata atia kukkugaluaqaa. Nusutsinniarpoq. Kunuunnguaq. Soorluuna Isserpikkut aalatsineq periarniarpasikkaa. Kinngusaqattaarnermut unammissatit kingullerpaasartoq nusutsinneq sinniit perialerpaa. Naa. Ei, artorsaatigilaarpara. Qangatut. Eqaakkunnaarsimarpasippoq Kunuunnguaq eqaassutsini soorlu. Katakkiartorpasileraa imaluunniit sungiusannginnermiissimanerpa. Tassa. Aammami tuiliani qanoq immertoorpasikkami ila arlaatigut aamma taanna pequtaasinnaava? Taamaassimaqatarsinnaavoq tassaniarluatigut soorlu immappasittoq. Assaalilersimarpasippoq. Malunnartumik aaqqateqannginnini uani malugivaa. Jakob, takulerpigit. Kunuunnguaq aakanna. Aajuna nusutsinnissaminnik piareersarpoq. Piariilivippasippoq sinniit. Takusinnaasatsitut taama angajumisuulli talerpimmut nusutsinniarpoq. Soqareernittut nukittuffiginerusaq nusutsiffigalugu iluarnerpaasarami. Tassani nukkiornangaatsiarsinnaasarami aamma nusutsinneq. Nusutsussaaq piareerpoq. Kanna nuannaarpasivilluni qungujulavoq. Soorlu nalorpasinngikkaa. Siuaqqalaarnini una iluatsissaguniuk imaaratarsinnaasoq tassa siualaalaannguartoq kisianni nalunarluni suli kingulluni paarnera takunnginnatsigu. Aamma kingulluni paarnera tassani aalajangiisuusarami qanoq takitigisumut ingerlasimaneq. Makikkamiuk taanna tassani qiimmat malunnarami. Suu. Angiuata iluatsinngitsooramiuk ikusaannarmi illuatungaanut makikkamiuk malunnartorujussuarmik qiimmaallakkami inuttaa. Uani pissanganaq unammissut kingulleq periagassaq. Annap ataatsimut isilaartugu. Aallalerpoq. Tassami aallartiinnaqaaq. Qajaasanguvoq. Ei, iluatseqaaq. Ei. Sinniimut qujavugut. Qiaamappoq. Tassa sinniit aamma inersimasunut inuusuttuninngaanniit qinnuteqarnikuugami. Akanna Kunuunnguaq. Takusinnaasatsitut Kunuunnguaq suli paatini periagassani ingerlavoq, tassalu qaannap ataatigut ipilaarlugu. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Tussinnguupporlu Karl Kleist, Nuumminngaanniit. Louis Otto piareersarpoq. Aaqqarnissaminut. Kununnguup ukua aamma makeriutsitsapigarinnginnittuartaramigit nalunanngitsumik makippaa. Tassagooq ipilaarlugu. Aamma misilittagartuukasinngorami Kunuunnguaq. Immaqa dommerit naqqilaarlugit soorlu perpasittoq. Ukua makeriagassat aalatsilluni imaluunniit ipilaarlugu assigiinngissutaat soorlu oqaatiginiarpasikkaa. Qaamavara Kunuunnguaq inuusuttorsuusoq sungiusarakku kingusaamut assut uteriinnikorujussuaq ilaanni unnukkut ukiassariartulersutaarsisoq. Qaqiumajunnaaraanga ujaqqanik milloorlugu. Qaqeqqusaarnikuugakku tassami ersigunnaarluni pisarnikuugami. Assut uteriinnikorujussuugami aamma meeraalluni. Inuusuttuulluni. Aamma uteriinnermigut aamma pikkorittorsuanngorsimassaaq. Tassa taamaappoq. Attortilluassagaanuk 10 sekundit iluanni. 1 minut 30. Attortilluassagaanuk 10 sekundit iluanni pisillugit. Aseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Tallimat. Taakku suli sapinngitsukasiugami tallimariarpaa. Illuanut pissanganarpoq. Tassani sila aallalaareersimassagami. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Ai. Tallimat. Taamaattut ilaavi. Tallimariarpaa illuttut. Tassa ajunngitsuunnaq. Nerfallaallugu assakaaneq. Assariarmajuna. Sila aalasukasinngorsimassaaq. Aamma imanillertillugu taamatut malunnarnerulaartarami. Silaannaappaa. Aap. Tassa silaannanittoorsimatillugu tuilik aamma iluaallisarami puttallaqqajaaneq pilertarami taavalu makeriagassat oqimaannerulaalertarlutik taamaammat silaannaaqattaaraa malunnarpoq. Soorluuna tuilimi niaqutaa iluamik inississimarpasigunarnagu silaannanittoorutigalugulu immaffigilaarpasikkaa. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Aammattukulaa. Ei. Tassa massakkut Avataq isserfiutaqqaanut. qaannap sinaanut qilerullugu pilerpaa. 20 minutsit tassa ingerlareerput, sinniimut sanilliullugu 1 minutsimik arriinnerulaarpoq. Kisianni tassa tuaviorluni periaruni aamma 30 minutsit ataassinnaassavai. Suli pisinnaakasiuvoq Kunuunnguaq. Ukiorpasitaaleraluarluni. Kiagunnartussaammat qilannartarsimassaaq. Tassa timi aalatiinnaavillugu taamatut periarnermi aap imerusunnarsinnaasarpoq. Aakannaavata ikkutilerpaa. Taakku aamma sapersaatiginnavianngikkaat qularnanngilaq. Ukua periakkamini makitamini sinniikkunnut aamma ujarnikkunnut nallersuunneqarsinnaavoq suli apeqqutaaginnassaaq paateqarani tassa assaannarmi norsakkunnillu ujaqqakkunnillu qanoq periagissanik makikkumaarnissaa. Avataa kusanaq. Avalappoq. Periarnialerpoq. Aamma minutsit atugai. Kinngusaqattaarnermini ajorusassaanngilluinnaramik. Ai, avataq. Soorluuna illuanut pisinniarnerani tassa immaqa qilernera qasungalaarsimavoq. Taamaammat artorsaatigilaaleraluarpaa. Pingaaruteqarami aamma Avattap taamatut inissinnerani allunaasartaat sukanganissaa qasungasimagaangami taamatut soorlu aatsaannguaq takusatsitut illuanut pisikkuminaassinnaasara. Tassa ulluatungaanili arlallit taamaalisoortut siumartaqattaarpagut. Tassa iluamik sukangasumik qilernissaa pingaaruteqartorujussuusarami. Una periagassanaak ajornarnerpaanngikkaluarluni kisianni qasungasimatillugu ajornarsisarami. Oqimaallinerusarami. Sukaterluarpasippa? Malunnartumik uani sukanganerugami tassa ajornannginnerusumik Avata illuatungaanut pivoq. Avataq tassa pereeramiuk paatiniileriarlugit Norsamik masikkut periartussaassavaa. Taakku aamma pissanganassapput qanoq Kunuunnguup periagassat makissanerai. Tassa Kunuunnguup kinngusaartarnermini ilisarnaatigisaasa ilagivaat aaqqateqarani kinngusaartarnera. Qaqutigoorujussuupput aaqqateqarluni kinngusaartarpoq. Norsaammik masikkut. Norsaammik paatini ilivai. Tasittaapallalaarpoq. Inissilluarniassagami. Nuannanngitsuararsuarmi makippaa. Kunuunnguaq saamiuvoq. Taava talerpimmut pissanganarpoq makissaneraa. Saamimmut aatsaannguaq ajornanngitsumik makikkamiuk talerpimmut soorluuna itigaraa. Tassa oqaatigereerneratut siulii uku kinngusaartuni tassa uku pallortillugu makeriagassani nukittuffiginerusaq. Tassani makinniassallugu ajornannginnerusarami. Saamimmut aana perialerpaa. Saamiugami tassa. Ajornanngitsunnguamik makittussaassagaluarpaa. Itigarpaa. Norsaammik kingukkut suli pallortillugu makeriagassaniippoq. Norsaammik kingukkut. Takusinnaasatsitut tassa siumut pulaterluataalaariarluni makerialerpaa, tassa ajornannginnerulaartarami taamatut pallortillugu makeriagassani qaannamut pulaterluataalaariarluni makeriarnissaq. Norsaammik nerfallaallugu. Assammut nuuppoq norsaniileriarlugu. Suli makeriagai eqqarsaatigissallugit Ujarnermut Sinniimullu qanipput pointii. Aamma suli unamminera ingerlagami apeqqutaaginnassaaq uku periagassat sapernarnerit qanoq periassanerai. Assammik masikkut. Itigarpaa. Angerpallappoq. Itigarpaa. Soorlu ilimagivallaarnagu illuanut aamma perusussinnaassagaa. Tassami siulliunneqartarami. Aarimmi naaminngooq. Taava massakkut assammik kingukkut. Aamma naaminngooq. Assammik nerfallaallugu, taakku nerfallaallugortai ilimanartorujussuuvoq periassagai, pallortillugu uku tamarmik qaangiinnarpai. Taamaalilluni ukua periagassat perianngitsuugaat eqqarsaatigalugulu, Sinniimiit Ujarnermiillu kinguussaanerulaarpoq. Kisianni unammineq suli ingerlavoq nalunarlunilu. Imaassinnaasoq kingulluni paarnermi annaanneqarsinnaasut pointit. Ajornanngitsunnguamik nerfallaallugu makippaa. Assak peqillugu. Tamussilaanngualaariarlugu. Naliliisaq piariilerput 50 periarfissaanut. Takusinnaasarput. Yes, iluatsippaa. Piareersimalersimavoq. Startnummer 106. Illuatungaanut. Najaaraq. Assernersuni. Aap. Eqaalluarnissaq pingaarpasippoq. Taamaappoq. Tassa malunnartumik uani pallortillugu makeriagassat masikkut kingukkullu perianngilaat. Nerfallaallugu kisimik periarpai. Taamaalilluni aamma pointit annaasai annertusiallapput. Taava ujaqqamik. Taamaalilluni aamma ilimagisinnaavara. Nerfallaallugu kisiisa periarusussagai assat peqillugu. Pallortillugu pinnginnamigit. Arpatsinnaanngorparput, inatsit aallartippagut, siullermik Innaqatsineq Aalakkilluni. Inuuissiortoq Karl Kleist. Taanna maannakkut periartaarluni aamma aallartippoq Nuummeersoq. Ottuussineq Aalakkilluni. Uani ajornannginnerulaartarpoq ujaqqamik tigummisserluni aaqqateqarani. Tassami ukua puisit amii atorlugit makeriarnermi sarajattarami. Ujaqqat tigumminissaa sapanginnginnissaa qaninneerarsuusarluni taamaammat aaqqateqarani ajornannginnerulaartarpoq ujaqqamik tigummisserluni. Immaqa aamma aaqqateqarluni soorlu malugisaatit killeqarnerupput. Aap. Iluamik paarinerlugu. Aap. Aamma paatit tigummineri tassaniipput. Assaalilernermi aamma suna tamarmi malugisaatit annikilliartortarami. Ullumikkut sila nillertukasiugami. Kinngusaarfigalugu assut aamma nillerpasippoq. Anoraa suannguaq apuuteqqeriasaarpoq. Ujaqqamik nerfallaallugu kisiisa soorlu aamma periarpasikkai pallortillugukkut qaangiinnarpasillugit. Taamaalilluni aamma pallortillugu ujaqqamik makinnginnamigit pointinik annaasai annertusiallalaarput. Akanna inuuissiortoq. Inuuissiortoq. Kai Kleist, 24-liisoq aallartippoq. Aamma taanna aaqqateqanngilaq. Suu. Tassa ilaannikkut iluarnerusarami aaqqateqarani kisianni unamminerup naajartulernerani sianiutit tamarmik annernarsillutik assaalernermi pileraangata Aamma paatit tigummineri malugisaatini annikilliartortarlutik. Kingumut naatillugu. Aariammikkaasinngorpoq. Ai, aamma kuterpaalerpoq. Kunuunnguaq aakkanna soorlu uterfigeqqikkipput, tassa kingullerni paarnialerpoq. Nummer 3 anguniassaguniuk tassa, imaluunniit siulliit tallimat akornanniissaguni una pingaaruteqartorujussuanngussaaq kingullerni paarneq, takisuumut kingullerni paartariaqassalluni. Makitai takusinnaasatsitut sanilliullugit sinniimut ujarnermullu pointit annikinnerulernikuugamik. Taamaammat uani pointinnalluarsinnaanissani aamma pissarsiffigisinnaavaa. Takkajaalaamik pisariaqassaaq. Aa. Tassa, taama. Aallarpoq. Tassa. Aamma taakku uilluni aalisakkat isiginnaarujoq. Qallumini ilassisarlugit. Ajorpallaanngeqaaq soorlu una 15-20 meterit missaani kingullerni paartoq. Tassa ilimanarami pointinik annaasaminik annaasilaassaguni una periarfissaq kingullerpaajusoq atorluarpasippaa. Unammissullu kingullerpaaq periagassaq tassa nusutsinneq kingunani iluarisamut. Aamma Kunuunnguup taanna misilittagaqarfigillualaalernikuugamiuk qularinngilara ajornanngitsunnguamik iluatsissagaa kisianni nalunarpoq. Oqartuaannarpoq. Karl Kleist. Maannakkut isiginnaarparput Nuummeersoq. Nå. Isiginnaaqqissaviuk? Isiginnaaqqissaviuk? Kiperussineq paatit ammorluinnaq Kai Kleist periarpaa misileqqissanngilaagooq, masikkut taalatsineq periarnialerpaa. Noraasuanngorninnguaq nillertikkiartortitsipallappoq. Dommerit naliliinerat apeqqutaaginnalerpoq uani. Ajorinngilaat. Tassa aatsaannguaq soorlu maluginiarkanni eqqaaneqartoq aalatsineq, qiperuussineq, assigiinngissutaat maluginiarneqartoq kisianni uani aamma soorlu aamma iluatsippasikkaa. Illit paarlatsillugit paaseqarluni masikkut. Qungujulalluni. Inuuissiortoq 24-liisoq Kai Kleist takanna. Assut Nuummiut aamma tuiligissaarput. Ala. Iluatsingajalluinnarpa? Sukataaqataalertoortarama. Kunuunnguaq naammassiva? Nusutsinneq kisinngorpaa akanna. Nusutsinniarluni piareersarpoq. Nueqqippoq. Nå, uanga nipiliortitsisut. Nikuilaarluni iluaqutaasarami. Akakkammi iluarpasi. Appaajunngama taasutsia. Qaannap ataatsigut ipilaarlugu. Naamik, passortillugu assakaaneq. 10 sekundit iluanni. Aakka Kunuunnguaq talerpimmut aamma nusutsinniarpasilerpoq. Piareeruit aallartiinnaruma qulit. Pissangagilaarpakka Kakkup paatai qanoq ikkumaarnersut nusutsileruni. Saatsunnguugamik. Ataasiarata aamma takusarnikuugatsigu paatit nusutsinnermi napisoortut. Kinngusaarnermi iluaraluarlutik kisianni nusutsinnermi allaanerusarami tassa paatit nukittunissaa pingaaruteqalertarami tassani. To. Tre. Tassa nusutsinneq una periagassaq assersuunneqartarpoq soorlu piniagassaq naalitamut naalissimatilluni qaannap avataq piinngitsoorluni imaluunniit qaannamut arlaannaatittoorluni pisimatilluni, puisiminngaanniit, imaluunniit qilalukkaminngaanniit nusutsinneq. Aamma nalunngisatsitut qangaanerusoq piniartut ataasiinnaanngitsut taamatut qajaallutik ajunaartarnikuupput nusutsillutik. Uani assersuunniunneqartarpoq taanna. Tassami pisut pipallattarmata ilaa. Immanaassui aamma tamaaniileramik. Joo. Soorlu naatiffiginnguatsiarai. Tassa qeqqussat takussaaleramik kinngusaarluni aamma qinngarnalaarsinnaasaramik. Kunuunnguaq piareerpoq aana. Piareerluinnaliivippasippoq. Kanna nusutsilluni aallartilerpoq. Ajorpoq. Tassa ilisarnaatsit ilagisartagaat unammissutip kingulliit piartulernerani naammagittarsinnaanani aamma annikillisarami. Qeqqussamik aqqutaaniikkunnaarpasipput. Soo, taamaallaat allunaasap sukalluni inissinnissaa sarfartukasiugami aamma qinngarnalaarpasikkami inissinniarnera. Sarfarissoruttornera nalaaqqagatsigu massakkut. Tassa. Aallarpoq. Naa. Naa. Iluatsippaa. Mungajaavikkaluarluni iluatseqaa. Tassa kinngusimagaluaruni iluatsissimassanngikkaluaramiuk. Kinngungajaavikkaluarluni iluatsippaa. Taamaalluni Kunuunnguaq naammassivoq. Pikkorinnerit aamma ilaat naammassivoq. Kanna Kaajamut uteqqippugut. Tassa anorsaarnerani suputitaarlutik. nikipallattaarpasileramik. Anorisarparlu massakkut assut sakkortuseqqagamik. Aatsaat Issittormiut taqqaanut Qaannakkulersuaq qinerullugu perialerpaa. Sakkortulaangaatsiaq. Oqquiffimmukarpoq, oqorpoq. Karl Kleist sumummaa killippa? Minutsit unitsikkallarnikuuvoq. Karl Kleist. Avatammut atorlugu. Avatamut killereersimavoq. Aap. Kunuunnguaq takanna talinniarluni soorlu ikisoq. Aajuku. Uanga una. Una. Uanga taanna. Aap. Illit. Perusukkuit. Aap. Maakakkut pikinerani tamussipallalaaruma. Ila. Tassa ullaap tungaani aallartinnerani sila nikeralaannginnavippoq. Ilaatigut sialualaaleruni anoraarutiivilluni. Ilaanni siallileriasaapilooruni. Putsilinngujuuleruni tammaqqikkut massakkut anorlinngujuuleqqavoq. Siallerunnaapajaavissooqangallarunarpugut. Ilaanni siallerunnaarneraraangat ingerlaannaq kuseqqilertarami. Ullumikkut aamma tikinniariutaa illit maanngartussaagavit. Nalornileraluarpunga ilumut tikissanersutit. Tassa pikaniminniajulaaraluarpugut. Ullumi arnat unammimmata qanoq ingerlarpasippat illit takusinnaasannut sanilliullugit tassani timminerma nalaani malinnaaviginngitsoorakkit. Tassani tassa arnat ingerlalluarpasittorujussuupput. Kisianni ima aamma sarfangaatsiarami. Ilaatigut piffissatornalaartarput inisseqqeqattaarlutik. Kisianni ingerlalluarpaseqaat. Aamma massakkut qaammatit imissisimanera nalaaqqagatsigu anorisarparlu tassa sakkortunerulaarput. Taamaammat unammisunut aamma pikkunarnerulaassaaq unammersuarneq. Internationalimi aamma peqataasoq arnaq aamma ingerlalluartorujussuuvoq. Tamakku nunani kiattoqarfimmiusut malunnartarpoq. Piffissaq sivisuaq atorlugu aamma sungiusarsinnaanissaminnut periarfissagissaarnerusartut. Kiannerumaarmiuugami eqqarsarnarpoq maanimit nillernerutissimanera. Soorunami sianiginngilara. Qiianarsimassapput soorunami. Taanna inuuissiortoq. Inuuissiortoq. Avattamik. Piareeruit, periarfissaatit. Avataa qasungalaarsimarpasikkami aana nuivoq. Sivisujaamik puttallarniarsarileraluarpoq. Kinaana aamma kanneq qaannaminut ikisoq kingusaartussat ilaat ilisarinngikkikka. Atia taassajunnarsivaat. Aakkua manuminut nassiussai. Kaj Kleist tassa unaasimassaaq Heine Sivertsen Biilmann Sisimiut. Kanna takusinnaasarput. Taava taanna internationalimeersoq atia aajuna Joshua Weissenfels. Qanoq taassanerpa? Tysklandiminngaanneersuusimassaaq taanna. Aap, kisianni tassa immaqa qanormaa. Pappiaqqap pisoqqani aamma USA-meertoqarniarpasinnikuugaluarami kisianni suli naammattuunngilakka. Ii, USA-meersortaat topside maaniippoq, naluara unammeqataassanersoq imaluunniit dommerioqataassanersoq. Kingullertigut unammersuarnermi peqataasarnermini dommeritut atorneqartarami. Aamma pikkorissorujussuugami taanna. Topside unammeqataagaangami aamma tassa pointikkaanerpaat ilagisarpaat nallunaariarattaamilu pointikkaanerpaasarluni massakkut qassinik ukioqarpa. 70-it tungaanut ukioqarpoq kisianni inuusuttunnguatut suli peqqitsigalunilu eqaatsigigami unammillerluarsinnaagaluarluni dommeriusinnaanissaa ilimanarpoq. Supilaartarnera arlaatigut avatarsornermi sunniuteqarsinnaava? Tassami kingulluni makeriarnermi oqqumut makeriarneq taanna oqinnerusarpoq. Periagassaq ingapoq sapernarnerusimatillugit. Akanna Heini qajaarannguamik qajalerluni. Heiniusimassaguni. Akanna Kai. Avattamik periareerluni paatini ileriarlugit Norsamut nuussimavoq. Ai, aamma iluatsinngitsoorpaa. Naa. Amerlertukasinngorami aamma kingusaarneq ajornarsisimassaaq. Ingerlaannaq tissukaapallappoq. Suu. Tassa una Heinimi ataatungitsinniittoq taarpallappaat. Saavara. Aap, tassa Heiniusimassaaq. Kai sumut killippa? Norsamik iluatsinngitsooramiuk ingerlaqqinniarnera pissanganarpoq. Anoqqiniarnersoq. Arrikkami immaqa aamma suli aperitikkunanngilaq. Aajuna. Assut sarfarneranik saavigussaasaqattaartoq malunnarpoq. Norsamik nerpassaallugu. Norsaminngooq nerpallaallugu, taakku nerpallaallugu. Norsamik. Erninnginnerumaartaramik taakku periarnialerpai. Usuusai attuupput. Joo. Soorluuna Kaajip illuinnaanut periagassat peeriarusuinnarpasilerai immaqa aamma silamik sarfamillu kinngusaarniarnera soorlu pikkunarpasikkami. Ai, ala, makereerluni aamma kinngoqqippoq. Misileqqinniaruk, qa. Soorluuna aamma tuilimi niaqutaatigut immattaqattaarpasittoq iluaatsumik. Taamaattoqartillugu siutinut annernarsinnaasarami. Taavalu niaqqumut nillersinnaasarluni. Assa anorlertukasiuvoq. Aajigooq inuuissiortoq nusutsinniarpoq. Tassa ukua periagassat sinneri alluinnarlugit kingullerpaamut nusutsinneq kinngunani iluarisamut periarnialerpaa. Nusutsittussamut angutinik tassumaniinnariaqartitsivugut. Karl Klein, nusutsinniarpoq. Nusutsisussat angutit tassummat nusutsissapput. Nusutsisussarsiorpaat inuuissiortoq. Taanna saamimmut nusutsinniarpasippoq. Angutit tassummat. Talerpimmut. Nusutsissapput. Karl Klein. Uani pissangagilaarpara taama sarpartigitillugu nusutsinniarnissaa qanoq issanersoq. Takoriikkatsilu Kunuunnguup nusutsinniarnermini soorlu inissinniarnini ajornartorsiutigigaa. Heini Biilmann, itigaassaartoq. Kiinnamik ilaa aamma passutillattaarpaa ilaa. Dommerit aatsaannguaq oqarnera malillugu tassa Heini Hallmann kitigaassaarpoq, tassa duelia paavaninngaanniit kitigaassaarluni, taamaalisoqaraangallu tassa unamminermik peersitaasarput. Una assersuusiunneqartarput tassa mallersumik kitigaassaartoorsimatilluni qajaq immassimatilluni qajartortoq qajaasussanngortarpoq. Taamatut nalilerneqartarpoq. Taamaammat unamminerminngaanniit peersitaavoq. Taamaattut ukiut tamaasa takussaasarput amerlaneq ajoraluarlutik. Tassa pingaaruteqartorujussuusarami duelik qaannap paavanut sukalluarlugu qilersornissaa. Taavalu qaannap paava kitigaassaarnaveeq qusersornissaa iluamik. Taamaattoqarsimanngikkaangat tassa duelik ataqqajaasarsinnaagami. Heini uani pereermat taava una Joshua, taanna internationalimeersoq naluara taanna pereersimanersoq. Taamaanngippat Hans Peter Jeremiassen Sisimiuneersoq. Taakku arlaat tassa takusussaassavarput qanittukkunni. Aajuna Hans Peter Jeremiassenip takusinnaavara suli nunamiittoq. Tyskit siulliit ilaanni pigami. Immaqa tassa taanna Joshuasimassaaq. Ilaa, tyskit. Taanna Renatep qajaq atugaa atorpasikkamiuk. Aap. Tyskiussasoraara. Aap. Tusaannginnatsigu aamma aqqa taaneqarmat. Arit aana kaajinusutsilluni aallarpoq, naa, iluatsinngitsoorpaa. Tassa illugillugit kingunaveersaarnissaa uani pisussaagami. Tassa imaappoq. Naalitaq piniagassaq taamatut nusutsisimagaluaruni tassa illit piniagassarluunniit immissinnut unammisussaavusi piniakkap qasulluni toqunissaata tungaanut imaluunniit qaannap kingunissaata tungaanut kinngusoorsimaguillu tassa ipinissap tungaanut qanga qajaasaq taamatut nusutsittarnikuupput. Uani assersuusiunneqaannartarpoq taamatut naatsunnguamik nusutsinnerugaluartoq. Tassa takusinnaasatsitut iluatsinngitsoorpaa kinngugami. Kisianni takusinnaasattut aajuna soorlu misileeqqinniarpasippoq. Tassa. Sarfarnera peqqutaalluni soorlu ilummut kangimut saalluni pulangaatsiarpasittoq. Aamma ullumikkut aamma aatsaat nusutsilluni aappassaaneertumik takulerpunga. Aap, sinnerisa iluatsillugulu ilaasalu iluatsinnagu soorlu immaqa periaqqinngitsuuinnarsimarpasittut. Immaqa aamma ilai minutseerulluinnangajalermata. Aap, taamaaratarsinnaavoq. Aana. Ai, iluatseqaaq. Ilaannikkut TV-kkoorlunga puigortoorlunga ataqataalertoortarama. Tassami pissanganarami. Inuuissiortup iluatsippaa aajuna. Naammassivoq. Paatitit. Tusaagunanngikkaluarpaanga. Inuuissiorpoq. Anaanaagu ernivissiorpoq. Naa, illariangaararpoq assut. Nuan, ilaqutariit. Artartunimi nuannernerusarami. Nuannissaaq aamma inuuissiorluni unammilluni. Taamaassimassaaq suu. Misiginikuunngikkaluarlugu nuannersimassaaq. Aasakkummi inuuissiortaraanni tassa. Ja. Ullut uku nalai. Ukiut immaqa tamaasa. Suu. Ukiup ataatsimi angajullinnguallallugu unammerujoorluni. Taava uku saneraaniittut. Soorlu tassa taanna qanormaa, qajaalu tornartaani international aajinnguaq. Immaqa tassa aatsaat massakkut Joshua pilerpoq. Aajuna. Aaku. Joshua. Heitz. Joshua. Kalaallit Nunaat qanoq taaguusissagaluarnerpaat. Joshua. Anoraaruteriasaarpasippoq. Joo. Silaassut allanngorarpoq. Soorlu naammaseq innililersuuvoq. Aappanna asummioqaqqaat seqinnilerpasippoq. Tappika kialaa immaqa. Joo. Tassa paasivara ippassaq una qajaq pingasoqiusanngorlugu apuussimangai. Taava siusinnerusukkut tikiaarlutik katiteriarlugu suliaralugu inerlugu maannakkut peqataallutik. Tassa siornatigut aamma taamaalisoqartarnikuuvoq aamma uanga ataasiarlunga Alaskaminuugaqarlunga 13-imi unammeqataagama pakaasiaralugu qajara unammiarnikuuvunga Ilulissanut tikikkama ikkussorlugu. Taamaassimaguni aamma una alutornarpoq assut misissuataassallugu ilusaa qanoq innersoq. Akanna Joshua. Joshua Heinzi. Tysklandiminngaanneersoq. Naluutinik isarusserluni kinngusaarnialerpoq. Qingarmiulerlunilu. Joo. Hjelmilinngiluatsiaannarluni. Ukua listit pisakka malillugit. Kanna pereerpat Hans Peter Jeremiassen, Christian David Josefsen, taavalu kingullersaalluni Jesper Galsø Nielsen pissapput. Tassa unammisussat sisamaannanngorput kingulliit. Aamma tuiliusaqarluni neoprenimik kinngusaarluni kissalaarnarnerusarami sivisuumik kinngusaarsinnaanerusarput neopreneqarlutik. Oqinneruvoq immaqa aamma. Oqinnerulaarpoq, suu. Tassa kisianni Kaaleeqqap oqaatigineratut pingaaruteqartoq tassa puisip amiata atortarneranut qanga periutsit atuinnarneqarnissaat taanna pingaartorujussuuvoq, taamaammat kinngusaartut puisip amiinik tuileqartussaatitaapput kalaallinik peqataassagunik. Taavalu qaannap taqqai tassa allunaajussallutik aamma puisip amii. Pingaaruteqartorujussuartut tassa taakku isigineqassapput aamma isiginiarneqartarput. Tammaannannginnissaallu qaqugumorsuaq aamma neriunarluni. Uanga assut pikkugisarpakka qanga, qanga, qanga siulivut. Taama pikkoritsigimmata. Uku ila qanoq plastikkinik allanillu akkuukkat arlaatigut qanoq aserupallunnerusinnaasarami imaluunniit taarsersoruusaaginnaavissinnaasarami. Taava uku mersoqqilaaginnartarlugit tuilik soorlu assersuutigalugu. Ninngusoorujussuullu paarilluaraanni. Tassa taamaappoq. 90-ikkummi qeqqata missaani unammisalerama angumerivakka qaannat puisit amiinik aamma amillit unammissutaasut aammalu unammissutiginikuullutigit. Tamakku massakkut takussaajunnaarnikuupput. Aamma allaanerupput massakkut amerineqartartumut sanilliullugit. Utaqqisaqarnersugununa. Aamma Qaanaap dommerit utaqqineqartut. Silataa. Iluaneeriaratta takusannginnakku aajuna silatit. Nalaa. Saamarlermiippugut containerimi. Iluani. Nuilaarniarit. Tassa. Imaallaat aamma takulaarparput. Joo. Unammisussani nunani tamaaniinngaanneersoq Islandiminngaanniit. Periarfissaq Joshua. Soorlu uku dommerit piareersimarpasittut. Maanngaanniit aamma piariinerpugut. Tortaat ikuinerpaatigut taassuma. Taavissavai, periarfissaq. Taava oqaatigivaa aamma soorunami kalaallisut taaneqartartussammat. Aajuna tortaat takunnaq. Tassa taanna eqqaasara top side USA-minngaanneersoq soorlu dommerinut taaguutinniarpasikkaat. Aamma ukiorpaalukasinngoramik top side peqataasarnera, peqataaqqaarneraninngaanniit tassa ukiut 21-issaat. Ukioq manna. Tassa. Anorlertorujussuanngorpoq. Tingilaanngikkuttami ajunngilaq. Qujanartumik pappiaqqat nuisannikuugami ippusimaanna. Joo. Ukua aamma siuliit unammisut pissanganarput inuusuttut arnallu. Qanoq inissikkumaarnissaat. Una Nuumminngaanniit aallalerlunga, mobilinninngaanniit isiginnaarpara Ivinnguaq kinngusaartoq. Aamma Aminnguaq angumerillatsiarpara. Iita oqaloqatiginerani, soorlu dueliminik ajornartorsiorsimarpasittoq pissanganarpoq aamma taakku qanoq inissikkumaarnissaat inersimasut arnat tassani qajartullammanngorniuttuni aamma pointit pingaaruteqartorujussuit katersoramikkit. Naa. Naqaana containeritta matua aportaarpoq takulaariarlugu. Tassa naliliisartut aamma piariingajalerlutik oqarnikuupput. Tamaani. Anoraata supisarnera sakkortutillattaavoq. Seqinnilingajaaveqqallunilu. Suli aallartinngillat aat. Aap, suli aallartittoqanngilaq. Takusinnaasanni aamma aakanna Hans Peter Jeremiassen qaannaminut ikisimavoq. Taanna aamma pissanganarsinnaavoq kinngusaallaqqissukasiugami qanoq ingerlanissaa. Aamma Hans Peter Jeremiassen piareeruni aallarteriaannanngorpasippoq. Tuiligik. Højttaleritsinni una iluatsinngitsoorunaraat naliliisartut. Aamma Hans Peter pikkorinnernut ilaagami sukkasoorujussuulluni kinngusaarnini aallartippaa. Aamma iluarnerusarami piffissap sivikinni atorlugu taamatut periagassat ajornannginnerit periapallalissallugit. Qaja Alutorn. Suu. Soorlu uku paattai ilisarnartut ataataava tamaasa paasiarisimarpasippai. Maasi aamma ukiorpassuanngorpai 80-ikkunnili qajartortartuulluni ataataava. Kinngusaamut aamma malissiornermullu sungiusaasorinikuuarput. Soorujussuarmik ingerlavoq. Arlaatigut una isumaqarpa? Aariammillugu qanormaajuna isumaqartoq apeqqutigeqqissavara qaammanngikkiga. Kingup apuummaatigut. Akanna Hans Peter tassa isumatusaarluni assumut saalluni inissisimavoq. Taamaalilluni Sarfaminngaanniit tigutinnginnissani piniarlugu inissisimalluni. Siukkut tunusummillugu. Qalliallaqqilaarpoq. Siukkut tunusummillugu. Assa. Kingukkut tunusummillugu. Misileqqissaviuk? Issuanullu. Paatsikassuatuermillugu illuinnarmik. Tassa una paatsikallua unermillugu, tuermillugu makeriarneqartarpoq. Tallip illuatungaa arlaatigut ajutoorsimappat, perlasisimappat. Taava taamatut illuinnarmik makeriarsinnaanissaq periarfissanngortarluni. Paatip qiperussineq paatip ammorluinnaq. Naa. Kuatsinngitsoorpaa. Misileqqissaviuk? Tullia. Tullianunngooq. Masikkut alatsineq. Illuanullu. Kusanaq. Isserfikkut aalatsineq. Taanna sapernaarnermi kusanaq. Illuanut misilinnialerpaa. Ala, sapangittoorpaa paatini iluatsinngitsoorlugulu. Misileqqissaviuk? Takusinnaasatsitut Hans Peter Pataa taamaasi aajuna siuninnguatsinni ilitsersuiutigaluni ernerminik pivoq. Kusanartumik illugillugit makippai pallortillugu paateqarluni. Paaqaaqaneruna tallipaarlatsillugit paateqarluni masikkut. Qaannat pataatigut ipilaarlugu. Ei, iluatseqaaq. Arpaanut killillunilu pikkunartorsiutigileraluarpaa. Illuanut soorlu. Ajornartorsiutigerpasilaaraa aallartinniarneri paatimi. Aallartinneraninngaanniit tassa paatit aalallugit aallartittussaagami iluamik makeriassagaanni. Iluatseqaaq. Aas. 10 sekundit iluani pallortillugu sakaaleqaaq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Kuummi pingasoriarpoq. Taakku pallortillugit illuttut assakaanerit periareerlugit nerfallartillugit pillugit nillertumik taamatut kinngusaarluni silamut aallarnartorujussuugami. Sekundialussuup ilaanni minutsit tikillugu uninngasoqarsinnaasarpoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Tallimariarsinnaassagaluarpaa. Soorlu iluanut pulasarnera kiinarlu aamma assallu nillertut. Suu. Pikkunartukasiuvoq kinngusaarluni. Tassami qajaq timersuutitut unammissutigalugu, timersuut sakkortoorujussuuvoq. Pingasut. Ingappoq. Ukua unammissutigineqartut qajaq paatit tuiliallallu tassa pisiniarfinni pisiariinnarlugit timersuutituut allatulli pini ajormata. Soorlu skooqarleeqqat imaluunniit tujuuluaqqat. Tamakkutuinnginnami tamarmik timimut uuttuullugit nammineq sanasariaqartaramik piffissarujussuaq atorlugu. Taamaalereeraannilu pinngortitarsuarmi nillertumi aamma sungiusarneq pilersarluni, taamaammat piffissap ingerlanera annertoorujussuarlu atorlugu nukippassuit atorlugit qajartortartut uku unammisartut pisarput. Maanna tyskeq Joshua. Soorlu uku ingiaqatigiippajaartut. Uku unammisut pereerpata Christian David Josefsen Jesperlu kisanngerutissapput. Taava angutit utoqqasaat taakkua pingasut inuusuttullu aamma unammeqataassallutik. Aamma ukua suli pisussaqaaluppoq. 35-nik 49-nut unammisussat taakku tallimat, 50-inik qummut ataaseq 18-19 unammisussat pingasut. Uku pereerpata inersimasut uku tuukkannanniuttut marluinnanngorput. Taanna avattaneqilersimavaa. Tassa periarneq iluatsippaa. Kusanaq. Taava illuatungaanut nuulaariarlugu aamma. Takusinnaasatsitut tassa aajuna sukalluarlugu qilerpaa. Avataajuna kukittalik. Tassa kusanaq. Kusanaqqinnami. Joo. Tamaasa illugillugit iluatsippai taamaalilluni paatit. Qanoq. Taannami taqqaanut ileriarlugit Norsamik aallartissavai, Norsamik Masikkut. Tullinnguuttussaassaaq. Hans Peter aamma kinngusaallaqqissukasiugami. Taakku Sisimiormiut soorlu pointimikkut imminnut qaninnissaat aamma ilimanarsinnaasut Kunuunnguarlu. Anori takkupallattarami nippareerluni. Qujanartumik ataavartumik taamaappasinngilaq. Anoraasuartarnera takkutipiluinnartarluni aajungami Asummiut seqinnerpasikkaluarpoq akeq. Seqinnilertaarami aatsaannaq. Minutsilersuut aallartipparput. Norsami Masikkut. Tassa ingiaqatigiippasipput taakkua kinngusaartut tamarmik Joshualu Hans Peterlu. Norsamik Masikkut. Norsami kingukkut. Hej, tigummiallugu iluatseqaaq. Makinnertaani Masikkut kingukkut assigiinngillat. Assigiingajapput, assigiinngequtigiinnarpaa Masikkut makinniarnermi tassa siumut pallungaannaavittussaagami. Taava una kingukkut tassa aallartiffeqarpoq timi nerpallarteriarlugu siumut pallortillugu. Makittussaalluni taanna assigiinngeqqutigilaarpaa kisianni makinniarnera taanna kingulleq periuseq immaqa affaa assigiinnarpaa. Illugit itigangajallugit iluatsippai. Taanna nerpallaallugikku ukua anaarrilli sinnera. Itigangajaavillugu. Iluatseqqarpaa. Assamminut nuuppoq. Tassa assammik Masikkut. Pissanganarpoq taakku Norsamik makeqqatukkani assammik iluatsissanerai. Taakku aamma avatitsinni takusinnaavarput Christian David Josefsen. Uku pereerpata periartussaq piareereersimasoq. Taanna aamma ukiorpaalukasiit qajartortarpoq misilittagartulaarlunilu. Assammik kingukkut. Naa. Taakku Norsamik makeqqatutani assammik iluatsinngitsoorpasikkai. Aap. Assammik nerpallaarlugu. Angineq. Nerpallaallugu ajornannginnerusaramik. Assat peqillugu. Masikkut poortiinissi arsaaraat tigullugu. Poortiinissi arsaaraanni tunilaaruk. Taakku Kunuunnguarlu naligiippasittorujussuupput. Massakkumut Hans Peter ingerlanera eqqarsaatigissagaanni. Pissanganarpoq aamma una Christian David Josefsen Ari. Pileruni aamma taanna ukiualuit unamminikuunani. Aallarteqqikkami qanoq piginnaasai issanersut. Assat eqillugu masikkut poortiinissi arsaaraat tigullugu. Nerpallaatsulit aap. Iluaqutissaqquulerami. Ujaqqamik tigummissortuni masikkut. Soorlu uku nerpallaallugu kisiisa perpasikkai. Aa, nerpallaallugit. Aa, aamma ujaqqamik soorlu nerpallaallugit kisiisa. Tassani takussutissaalereertarami, Norsamik iluatsinngitsoorsimagaanni assaannarmik assat peqillugu ujaqqamillu taakku ajornarsiartornerani aamma periarnissaat pisariaaruttartut. Taamaammat una soorlu immaqa ujaqqamut makeriarnissaa ilimanarnerusoq nerpallaallugu massakkut. Naluara ujaqqamik tigusisimanersoq takunnginnakku. Soorlumi una. Gummibådimik peqarpasikkami massakkut takanani. Akanna ujarak tuiliani. Aa. Aa. Nerpallaallugu taakku kisiisa pinissaa ilimanartorujussuuvoq. Ikusaannarmik niaqoq kukusuk patillugu. Ikusaannarmik niaqoq kukusuk patillugu. Minutsi unitsikkut. Minutsi unitsikkami. Taakku pissanganarpoq Kunuunnguarlu massakkut ingerlanerat naligiittorujussuuvoq. Taamatut unammissutit kingulliit ingerlatiinnassagunigit tassa kingullerni Paarneq immaqa apeqqutaaginnalissagunarpoq. Pointeqarnerup taakku marluullutik iluanni pointeqarniunnermi. Massakkumut takusinnaasatsitut uku angajoriit Sinniikkut Ujarnerlu. Taakku siuttuugallartutut oqaatigineqarsinnaapput. Kanna malinnaaffigerpiannginnakku tysker. Sumut killinnersoq. Massakkut soorlu avatartussanngortoq. Ei, iluatseqaaq. Taamaalilluni. Tassa Kunuunnguarlu naligiittorujussuanngorput. Aa, ala. Anorinnguaraas. Joo, takkuteriasaartarami. Haluulaariartortarami. Misileqqilerpaa. Iluatsissinnaaguniuk tassa Kunuunnguup qaangersinnaanissaa ilimanarpoq iluatseqaa. Ilanngullugu qaqiniarsarivoq. Kalaaleqataasortaratta. Soorluuna qaangilaarpasikkaa. Kisianni soorunami pointilersuisuunnginnatta nalunarluni. Suli aamma unamminera naammassinnginnami. Taava massakkut timaannarmik makeriarnialerpaa. Taanna qaqutigoorujussuakkut akuttusuunik makinneqartarpoq. Unammersuarnermi ikittuinnaat makinnikuuaat. Teqqakaalu. Ai. Kantingulaallu. Pusilluni Paarneq. Soorunami aamma pusilluni Paarnera apeqqutaajumaarpoq tassani aalajangiisuusinnaagami qanoq pusilluni paartigisimanera. Aamma suli nusutsittussaavoq. Akanna Hans Peter kingulluni pusilluni paarnissaminut piareersarpoq. Pissanganaq. Kuta. Soorluuna Inga Tyskeq imaarsiinnanngikkuni piareerpasittoq. Paataa qummukaappaa piareersimavoq. Aamma soorlu kinngusaarnera tamaat malinnaaffiginngikkaluarlugu ajorpasinngitsorujussuaq. Aamma akanna inersimasuni kingulliup tullia. Christian David Josefsen, ari. Arip aamma ukiualuit peqataannginnermini, peqataaqqinnermini piginnaasai pissanganarput qanoq issanersut. Tassa aamma pikkorinnerpaat ilagigamikku aamma pointikkaanerpaanut ilaasarnikuuvoq. Aammalu eqqaamanerlunngikkukku 2006-imiunngikkuni 5-imi maani unammersuarnermi angutini inersimasuni qajartullammanngornikuulluni. Peqataanngissimaarneq. Qanoq, peqataaqqilerluni aamma immaqa nammineq sumut killifissiuinartorujussuusarsimassaaq. Tassa taamaappoq. Taamaallaat tassa immaqa pingaaruteqarnerpaaq eqaassuseq taakkulu nukkassagassat nukkassarnissaat, taakku isumagisimagaanni tassa periagassat suli taakku periarneqarsinnaasarput. Pissanganassaarlu uani Ari qanoq ikkumaarnersoq. Ukiualuit uninngasimareerluni peqataaqqinnisnera qanoq issanersoq. Alianaannartassaaq soorlu pissanganaq imaluunniit erinisunnerit assigiinngitsut uteqqilluni atoqqilerlugit. Suu. Taamaassimassaaq. Una iluatigoortussaava? Immaqami una taamatut tassa inissitaasimarpasittoq. Sumut tamaanga pinnginnissaa allunaasaq eqqarsaatigisimarpasillugu soorlu una puttasut pituttarfianut inissitaasimarpasittoq. Nusutsiviat ataasiinnaq immaqa tassami. Suu. Arlaannut akiuuttuunnginnissaa eqqarsaatigisimarpasippaat. Kisianni una norsaata inissisimanera uku taqqaasa akornatigoortussaammat aana iluarsiniarpasilerpaat. Aarimmi iluarsivaat. Tassa silamukarpoq. Tinilluarpasittuuni taava. Tassa massakkut suu tininnerpaaffissaa soorlu nallerpasileraa. Taamaalilluni en time missaa tassa unikaallassagaluarpoq Sarfaq. Hans Peter nusutsilerpoq. Hans Peter Jeremiassen. Aallartipput. Aarimmi. Suli, suli. Suli. Iluatsinngitsoolaarlugu. Uagulluunniit sukataarnerugunarpugut isiginnaarlugu. Iluatsingajavippa. Ilimanarpoq. Misileqqissagaa. Pissutigalugu unammillertini Kunuunnguaq. Soorlu immaqa uniinnarpasittoq.